njonda zimene chithunzi chawo chikusewera pasikini pathopo azitapato zili m'manja mwa polisi ku Kasungu after ndikuti atazipeza zikulongosola nyama ya galu. Enabe nkumaza khani wafunso kuti tafotokozani bwinobwino moti nkhani zake zinakhala bwanji chinachitika chenicheni ndi chani. Ayendetho makosana njonda zimenezi mayina awo ndikuti ndi Kenkere Nkhoma zaka zake zakubadwa ndi 50. Mkoloto amene Kenkere amachokera mmodzi umene umaziwika zona kuti Kapichi kwa mfumu yaikulu Ngamwani mboma la Tcholo, amene mkulu winayo dzina lake ndikuti ndi Chisomo Wiradi zaka zake zakubadwa ndi 26. amene watu achisomo kumuzi kwawo ndi kwa Chiunda mfumu yaikulu Nkalo mboma la Chiradzulu. Zikuona kuti makosana amenewa anapitatu Kasungu kumeneno atakumana anapangano kolabo kuyamba kumachita business komano business yake ndikuti amagulisa mang'ina. Mwa nthawi zonse amakonza ndithu nyama bwinobwino longosola amene zimakhalira nkhani yokhuzana mang'ina ndikuti amapita naye pa msika umene umaziwika zona kuti Chisinga kumeneko Kasungu kuyambato kumagulisa kumeneko ndi zimene amakhala akuchita nthawi ndi nthawi. Komano anthu samazindikira kunena zoti makosana amenewa nyama imene amakhala kugulisa mang'ina amene amakhala kugulisa ndikuti nyama yake imakhala ya galu. Zikuona kuti zimene amakachita akuti amatenga galu ameneyo akamukonza bwinobwino ndikuti amaphatikizako ndi kanyama ya mbudzi ndikuti ndi chikopa cha mbudzi kuti nyamayo izimveka kuti ya mbudzi kapena kuti mang'inawo azimveka kuti ndi ya mbudzi. Timadziwa kale kuti mbudzi imakhala ndi fungo akamikisa chilichonse chimakhala kuti ndi chabwinobwino. Nthonso panalibe kukayika kwina kulikonse nkhani yokhuzana ndi nyama imeneyo. Makosana paja pachichewa pali mawu amanena zona kuti ukatambatamba uziyang'ana kummawa chifukwa chona kuti kungakuchere. Zikuona kuti makosana amenewa siku la 40 linawakwanira kuti ayaluke kumeneko. Kumene chinachitika ndichonena kuti dzulo njonda zimenezi zinatenga galu kuyendato mwakanyang'a kupita pakatchire pene pake kumenekoko ndikuti kumeneko afika anamukang'anthato galu ameneyo. After kumukang'antha ndikuti anakuwa kwambiri zomwe zinapangisa zonena kuti anthu amene anali around kumenekoko adabwa ndi phokoso makamaka kulira kwa galuyo. Madola amenewa after atapanga zimenezo anayamba kumulongosola bwinobwino komano anatula moto ndikuti ndikautaya kutali kunena kuti munthu sangathe kuzindikira pokhapokha ndikuti atapita asakasaka moto umenewo. Magayizi oto kunali changu kulongosola bwinobwino galu ameneyo ndikuti kachikopa ka mbuzi kali pambalipo takuonanso chithunzi chimene chikusewera pasikini pathopo ndikuti anali oti akonza bwinobwino zoti munthu sungathe kuzindikira zonena kuti ndi galu. Anthu amakuona kuti ndi nyama ndithu ya bwinobwino. Awo chimene chinachitika ndichonena kuti after anthu atadabwa kulira kwa galuyo mix ndikuti kunali kutchire choncho anthu anapita kumeneko kuti akaone kuti chamuchitikira galuyo ndi chani. Nkutheka kuti mwina walumidwa ndi njoka kapena mwina nsato kumene yamugwira ndi atha akampanga rescue kumeneko. Basi kupita kumeneko anapeza njonda ziwirizi ndikuti zili bize kulongosola nyama imeneyo after ndikuti asendasenda chani imene nkhani zake zimendera pamenepo. Ndeno anthu anapeza magayizo akwafunsa kuti chikatere ndi chani. Magayi wamvekera aiti kulongosola nyama ziwiri zitatu monga amene madziwira business yathu imene timapangira. Ndipo anthu amadziwa kale kuti amachita business yokhuzana ndi mang'ina komano anthu amazindikira zona kuti magayizi amene wankutheka ndithu kuti akulongosola nyama ya galu makamakaso potengera kuti anamva kulira kwa galu nthawi imeneyo. Ndetu anapana pamenepo kuwapanikiza kuti afotokoze bwinobwino kuti nyama imeneyo mutu wake uli kuti potengera kuti atawafunsa nkhani yokhuzana ndi nyama imeneyo iwoto anafotokoza kuti madziwa kale kuti mang'ina amene timagulisa ife amakhala zona kuti ndi wambuzi apano ndoti ni mbuzi imeneyi imene tiwilongosola bwinobwino. Anawafunsa kuti angano ngati mukuti ni mbuzi mutu wake uli kuti tafotokozani kuti mutu mwausiya kuti. Anayamba kuyankhula zibwibwi magayizi oto basi apapakomwa apaposamba after atapanikiza nkhani yokhuzana ndi mutu wa mbuzi umenewo kuti ausiya kuti. Posatira zimenezi anthuto anapanikiza beni mafunso kuti afotokoze bwinobwino. Madola amenewa amangolimbikira kuti nyama imeneyo ndi ya mbuzi akulongosola kuti akachite business monga amene amachitira nthawi zonse. Amazalongosolanso kunena zona kuti chikopa cha mbuzi chimene mukuchiona pambalipa ndi zina zotero timakhala zona kuti apha ndi kulongosola bwinobwino imene nkhani zake zimakhala zikuyendera. Komabe anthu anakakamirabe potengera kuti poyamba anamva kulira kwa galu kuchoka pamenepo ndi kuti ngati zinali zachilungamo redi inali nyama ya mbuzi samene akumalongosola kutchire amene akumapanga ndithu poonekera amwina kunyumba kwawo chani ndi imene nkhani zake zimene akuyendera. Posatiratu zimenezi magayizi anangoyimbira foni ya polisi kuti mwina akakapana ku polisiko kumene angathe kukafotokoza bwinobwino pa nkhani yokhuzana ndi nyama imeneyo. Ndi polisi inayimbiridwa polisi ya pa Chisinga ndi timadziwa kale polisi inathamanga kupita kumeneko kukapeza magayizi
magazi amenewa ndi kuwatapatu ulendo nawo kuchita bosi nde kumeneko timadziwa kale kuti polisi imapana bwinobwino munthu kufika powulula chilungamo chenicheni atapana kumeneko kwafunsa nkhani yokhuzana ndi nyama imeneyo pamene amavumira zonena kuti nyamayo ndi kuti inali ya galu. Zimene amachita ndi zonena kuti akapha galuyo amamulongosola bwinobwino kenako amapezano kanyama pang'ono kambuzi komanso ndatuti zikopa chani kumikisa bwinobwino kuti china chonse chioneke cha udongosolo bwinobwino ngati imene makhalira mbuzi maso akaphika chani palibe amene amazindikira zonena kuti ndi galu. Aliyense amangoti ndi nyama ya mbuzi ndi imene amakhala akugulitsa magazi amenewa. Ndino kwa nthawi zonse zimene akhala akuphika mang'ina kumeneko nkhani yake makhala imene yoti amakonza nyama galu kuphatikiza ndi kuti ikambuzi choncho basi nkumagulitsa anthu mix imakhala usiku chani enanso amapeza kuti ayaka toto kumangozidyera galu kumeneko osadziwa zonena kuti ndi galu ndi mmene nkhani zake zimayendera. Nkhanitu zosakhala bwino anthu kumadyesana zinthu zosalongosoka kusowa umunthu. Izitu ndakuti ndi zimene zimakhala zikuchitika pam'misika makamaka madzulo timakonda kudya kanyenya kwa mang'ina makamaka kwa mbuzi ndenda amene anthu ambiri timakhala tikuzidyera galu. Enanso mwina madzulo timangothamangira kuti tipeze kandiwo kachidule chani ngopita pamenepo akutipasa kukagula kanyenya wa mang'ina lendo naye pa deni ndekuti kumeneko basi ngolongolosola chakudya kumeneko nsima chani kuti zimakhala zoti zatheka osadziwa zoti kuli asatana ngati amene anthu oyipa mitima kuwadyesa anzawo agalu zinthu zosayenda. Nkhanitu ngati imene siyachilendo kwenikweni chifukwa chaka chomwe cha 2026 kunali mwezi wa Januwale umenewo kunali pa 22 pamenepo Blantyre makamaka kundira ndeuku kunapezekanso nkhani ngati umweyi anagwira mkulu wina wake amene anapezeka zonoti amalongosolanso galu kumeneko nkhani yake ndona kuti amaotcha kanyenya pansika umene umadziwika zona kuti makata ndi kanyenya wake ndekuti amakhalanso wa galu ndi mmene nkhani zake zimayendera kutinso naye ankapanga zomwezo ndekuti kamamikisa ndi kambuzi choncho kanyama kambuzi kachoka pamenepo ndekuti nofansi kumadya bwinobwino kanyenya pamenepo osadziwa zona kuti akudya galu. Of course mkulu amenewo dzina lake ndekuti anali Fatsani Zakaria zaka zake zakubadwa 30 andino chimene chinachitika ndichona kuti pa tsiku limenelo pa 22 akuti anakumana ndi anyamata ena ake atati ngati galu zonena kuti galuyo akamutaya kana kuti wafa azinakhala bwanji paja anthu nthawi zina amatha kukataya galu amene ali wozunguza chani ndi mmene nkhani zake zimatha kukhalira. Ena mwina woti wafa amatha kukamutaya ndi atakumana ndi Fatsani magazi amenewo ero anawafunsa nkhani yokhuza ndi galu amenewo kuti akupitisa kuti pamene anyamatawo amamuwuza zoti akataya galuyo basi noto iyeyo anazipereka ngati volunteer kuti asavutike magazi okataya galu iye amusenza akamutaya kuntaya imene nkhani zake zinayendera kumeneko. Awo posatira zimenezo mkulu amene Fatsani mamoti akataya galuyo anazimbatu kupita kuseri kwina kwake kuyamba kumulongosola galu ameneyo kuti ampange nyama akagulitse ngati kanyenya ndi mmene nkhani zake zimayendera. Komano chimene chinachitika nchona kuti kunatulukira magayi ena ake amene anamuona pamene anabisalapo ndi anadabwa kuti mkuluyu wabisala kupanga zichani atere pamene amapeza kuti mkulu ameneyo ndekuti akulongosola galu ameneyo akumpanga skinning chani kuti achotse chikopa asaonekere chani pamene ndekuti mutu anali asanadule. Titha kuonanso chithunzi chimene chikusera pa skrini pa topo basi noto after kumpanga konfloti kuyambatu kuyankhula zibwibwi panepo posatira panepo ndekuti Fatsani anagontaya pasi galuyo liwiro kuyamba kuthawa ndi after kuwa chani ndi madziwa ndita ndi mmene makhalira chimpwirikiti anthu kuthamangira mkulu ameneyo kupeza zoti amubwandira after kumbwandira kumfunsa mafunso awiri atatu kumene kono ndi pamene amapanga confess yokhuzana ndi galu amene ndipo kuti anthu anamutenga ulendo naye ku polisi yakundira ndi kumeneko ndi kumene after kumfunsa mafunso awiri atatu kumene amapanga confess kuti amachita business yokhuzana ndi kuotcha kanyenya ameneyo amaotchera ndekuti pansika umakata ndino galuyo ndekuti afuna akapange adi ma stocks amene ali nawo ambuzi amenewo kenako azigulitsa kumeneko ndi mmene nkhani zake zimayendera zosakhala bwino zosowa munthu potengeranso ndi chikhalidwe cha Malawi kuti Amalawi sadya galu ndi kumadyesana galu munthu osadziwa kulakwa kwakulu kwambiri. Zimene zito zogwetsa mphwayi makamaka kuti anthu azipita kukagula mang'ina chani makamaka potengeranso ndi mmene zakhalira pamenepa ngati ena ake amapanga business imene yokhuzana ndi mang'ina pansika umene wachisinga ndekuti business zawo zitha kutsika pansi kutengera ndi mbiri ngati yomwe achita magazi amene achisomo ndi akenkere. Ayi mmene nkhani zake ndi mmene zakhalira zotemo ndi maganizo pa nkhani imeneyi. Ngati maganizo alipo titha kufotokoza comment section koma tikamapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu.